Kardom dot marli pini karbeng long rat phan nili kapachani polam the bangke PM Kisan 19 installment patumi 24 February ni jang adlo asi karbeng long rat tami kilong wer bangphi don tami ang litum Aadhaar card cheponra ang litum check damoy apen atangka yang ala pulote nang litum ciolaira nang litum kupimah kinam jining khangason nang litum chonam ignoi apen nili tami kidam tapor tami PM Kisan make longpon werlo 1 to 18 installment tami longlo lapen patumi ke 19 installment lah labang tami dili kopai ke mipen long dun lo tasi atangka nang kejang make ani kang sama por tasi nili tami kopai ke mipen long dun lo lapen nang litum tami kidam tapor 1 to 18 installment anke kilong tang abang pidon tami patumi 24 February ni bangke nang litum ikon no nang jang po tasi aso tangka bang nang litum Aadhaar card cheponra check dam dena pen tangka yang si kejang lu putih nang litum ciolaira kupima ke nam ji ning khangason chonam ikna la so tangka bangke Indian government pe sidang ke pila taki Prime Minister Narendra Modi angka hon pensi anutin poteng etema pasti pina andame kelong bang pidolo kabing long tami kabia kheitum puchat kelila kaprek kheitum tami tu thain etten nengkan online pen kai apply tum anke kelong at sik onglo lapen ni tami halaso nengkan apply tu namat non puan tami long wer lo pasti non ke 19 installment anla pasti suri hini hisap dam lo poti peta an kin lipo pasti tum laso tangkana kejang mangke isining karang asonang ji laso tangkana kejang mangke non amat nang situ noi bangke pandak pampelang pasti tum tangka kejoy nang kejang poti isining karang asonang ji laki goben pensi rarap han kang honsi ekon along nang tablo lapen nang litum tami kelong wer abang pidon tami nilihin pen nang pachini lo 19 installment ke patumi 24 February ni thapon erlo nili tami aso tangka bang ulai dam erlo pasti nang litum phan tami nili nang pachini thule tharlo nang litum nang si tangka chegam delang plote nang litum Aadhaar card cheponra komputer kulat long nang litum hombita moy alpana so tangka check noi check at pen atangka dulu plote nang litum tangka ulai noi nang litum ning khangason kopima chonam noi pasti pini karbeng long rat phanjili pachini bangke 19 installment patumi 24 February ni thapon erlo tasi kelong wer bang pidon tami nang litum check dam ina apen long lu plote nang litum cholai ikna tasi nili karbeng long rat phan pachini ram theke la pon wela asarni kaprek alam barzar nang ku litum stong thuna pasti pini a video ke la pon wela kado kai phanta tume thakme kardong